Kepada Pak Mukim ataupun keu Jruen kan, aci neumeunduek lé siat. Nyang sama-sama beutani ureueng droe aneuk kan. Padé ureueng rot deh beudé, padé rot noe beupi siguna hasil ka meunan. Aci dan tulông syara nyoe sayang teudak geuh padé ka cerah-cerah rak ka blang, tanoh ka bukah-bukah lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamoe daripada Gampông Putôh Peuneng Ribée, Mideuen Jok, Mideuen Geudong, menghimbau kepada Bapak Mukim, neutulông siat neubeubagi ie ataupun siminggu sapo mantong keunoe wilayah kamoe. Nyan kalon sahabat kamoe, hai tiban ka kering, lheueh muboh baja nyan kalon. Ha. Neutulông siat Pak Mukim lah. Sama-sama geutanyoe untuk tabeutani kan. Bèk ie iwoe keudeh u Pidie Jaya, sedangkan Pidie Jaya dinumpang ie teumpat di Samalanga. Nyan kamoe wilayah, berarti wilayah keunoe Gampông Putôh, Ribée, Kandang, tiep malam adoh karu semen pribadi masalah bak meulhö, bak meulhö-meulhö ie. Jadi sebelum terjadi yang tidak diinginkan, neutulông Pak Mukim siat beuh, mengerti bacut keu kamoe nyoe rakyat beuh.